TC Network thusoh ve jouse chibai, thusoh hin sim tin nei lam, amasan thusoh thumakai ho. Kuki mi 14 kipuimang ho lhadoh ana hita. Chief Minister in Manipur a amasapen dia Thoubal District Court Complex a NIA Court hondohna nei. North East Live in namkhat suhminsetna thusoh abol ngahen tia seipuma Kuki Inpi Manipur in Porinlong thilsoh a donbutna bol. CMO lui le thah teni in charge kipeh tuna nei u, CMO thah Doctor Ningboi Haokip in office lo ta. Traffic Control Police Churachandpur in tinted glass checking bol u. Arunachal Pradesh a Pangsau Pass chu India Myanmar kikah sumkolveina munpi khat hidoh ta ding. Prime Minister Narendra Modi in office a local kum 12 melchih, India a Prime Minister pangsot pen hita. Iran in World Cup ticket pehdohna kha fans ho suboi.